Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip Karbi Rong Asar Amei atum patumi Vosik niphai 15 arni ningkan 6 kechok ketalon ahut pherangke amei ingni ponsi KSA kedo-an ning isipet pen chingrumvek nangpo pusi lamthe chepaklang pon. Pherangke amei along lamthe kaningje pon ateng ke non kedobom KSA ro pho atum aphan isi kachiningri. Lake KSA aro nangkachethak bom pen ajok Karbi Rong Asar atum pen ningduk chepaklang. Lasi Karbi Rong Asar pen kachiningriji abang ke non prapjin pen KSA atum an abang ke isivet nangpo. Aro pu abang ke avedet nangpo. Atheke aro isivet kali pulote Karbi arat aphan isi akesung ason nangdo. KSA lake isi Karbi arat amoi arbung pulo. Bonta non abang ke bangso aro nangkachethak jam ajok ajakong avedet tanglo. Lapen aman avedet tanglo. Lapen aro ke-ong pen ajok akemang ta prek jam, lasi Karbi arat atum seta ning kachitheji aphan akesung nangdo tanglo. Lasi KSA ro pho aphan pini dak Nilip Karbi Rong Asar Amei pen kachiningriji abang ke non prapjin pen KSA aro vet keseng thekji aphan chiningri pon padolo. Jongsi isi aro along dodunde pulote KSA amonit pu hok ponpelo. Lapen aman apeng pipon thekthedetpo. Lapen isivet aro sengse pulote akaprek asai seta dengpon nangkokpo pusi pini bangso pherangke amei kangni ahut ningje pon. Non nelitum Karbi Rong Asar Amei pen matang ke KRA atum akemang abang ke lalo, prapjin pen la Karbi Anglong along, matang Karbi Anglong pen angtan setame Karbi pu atum an abang ke, Karbi Student Association, KSA pu atum an abang ke aro isivet nangpo. Matang ta aro pu abang avedet ra Karbi Student Association mate KSA pu abang ke isi nak nangpo pusi nelitum sodak pen dabilo. Athe abang ke KSA atum isivet kali pulo tangte itum Karbi arat atum akesung do. Non abang ke thandak nodak lo, athe alanglitum aphan kachiningri labangso chiklo jon apor pilo, labangso chiklo jon angbong pen alanglitum chingrum nangpo pulo, lasi laso chingrum along ke hamphang asong, barachari asong setame ali cho-endunde ra, laso kepachingrumji aphan bidi sore le nangpidun noi pusi nelitum chiningri kangtung, lasi jongsi laso angbong pen latum chingrum thekthelo le pute akaprek setame nelitum sai dengpon nangpo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.